Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Иртнинче республика ҫуракине мӗнле хатӗрленнине сӳтсе явма пуҫланӑччӗ. Паян ҫак калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Кӑшт маларах кайса тӗп темӑсене пӗлтерем. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене ҫӗнетмелле, ытларах пӑрҫа йышши культурӑсем акмалла. Ку эрозирен упрӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене ҫакӑн пек сӗнӳсем параҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсем пӗрлешме шутланӑ. Ушкӑнпа йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах пулӗ теҫҫӗ. Фазан, цесарка, павлин тӗлӗнтермӗш кайӑксем пирӗн патра та ӳсеҫҫӗ. Геннадий Данилов 70 тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк усрама ӗмӗтленет. Ҫур лайӑх пулсан тыр-пул лайӑх пулать теҫҫӗ. Ҫуркунне мӗнле пуласси вара чылай чухне хамӑртан. Ҫуракине мӗнле хатӗрленнинчен килет. Хуҫалӑхсем ӗҫ ҫине хатӗр-и? Кун пирки Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлта иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Районсенчи ял хуҫалӑх пайӗсен пуҫлӑхӗсем, предприяти ертӳҫисем кӑҫалхи ҫуракин хӑйне евӗрлӗхне сӳтсе яврӗҫ. Ҫакӑн йышши лару ҫулталӑкне икӗ хутчен иртет, ҫурхи ӗҫсем умӗн тата вырма хыҫҫӑн. Мероприятие тӗрлӗ районта, аталанса пыракан хуҫалӑхра йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа паха опытпа паллашма май пур. Хальхинче те ертӳҫӗсем НАМЭКО пӗрлешӳн техника паркӗнче пулса курчӗҫ. Эп каласшӑн, пирӗн ку чи самый лайӑх хуҫалӑх. Ну, вот районӗпе пуринпе илсен пирӗн пур икӗ хуҫалӑх айвантараххи. Ну, эпир шутлатпӑр, вот ҫак кунсенче пӗринче унта пуху иртет, вӗсем ертӳҫӗпе вӗсем халӗ вӗсем суйлаҫҫӗ, урӑххине суйламалла. Ну, эп шутлатпӑр, пуринпе вот район пирӗн ҫуракине хатӗр. Пирӗн чи йывӑр самант вӑл ҫӗрсемпе ҫавӑн пек вот йӗркелесси тетпӗр. Вӑл, паллах, вӑл нумай пирӗн Куйлей такми хуҫалӑхсенчен аса илтӗмӗр, пирӗн пур «Звезда Восток», ни хӑйсем ӗҫлеймеҫҫӗ паянхи кун, ни унта эпир калатпӑр инвесторсене кӗтӗмӗпӗр. Ну и чи пысӑк проблема пирӗн паянхи кун Приволжский тетпӗр Аксаринский поселенисемсӗр, но Приволжскине пирӗн халӗ о развитие вӑл пирӗн инвестиционный проект тӑвать, ун 500 пуҫлӑх пан кӑҫалхи ҫул фермӑна пирӗн ҫавна кӗртсе ярсан эпир шутлатпӑр пирӗн кӑҫал вот ял хуҫалӑхра ну мӗнле каламалла курӑмӑн улшӑнусем пулмалла пирӗн. Республикӑра паян 21 пин гектар сухаланмасть. Ял хуҫалӑх министерстви ҫакӑн пек цифрӑсем парать. Тӗрӗссипе чылай ытларах илтӗнет залран. Сергей Павлов министр цифрӑсене районсем панине ҫирӗплетет. Муниципалитет комиссийӗсене тимлӗрех ӗҫлеме, куллен тӗрӗслевсем ирттерме сӗнет. Ҫуркунне 568 пин гектар ҫинче ака иртмелле. Ҫак февраль-март уйӑхӗнче пирӗн ҫанталӑк улшӑннӑ пирки озимойсем хӑйсен энергине икӗ раз ытларах пӗтернӗ. Сахӑр вӗсен икӗ раз сахал мӗнле пултӑмаллинчен. Ҫавӑн пирки вӗсем ҫуркинчен тухаҫҫӗ слабӑрах. Ҫавӑн пирки питӗ кирлӗ подкормка. Азотный подкормка тата ытти подкормкӑсем кирлӗ. Вӑл питӗ кирлӗ вӑл. Унсӑр пуҫне ҫуракине малтан палӑртнинчен пысӑкрах лаптӑк ҫинче ирттерме тивӗ. Кӗркунне ҫумӑрлӑ тӑнӑран кӗрхисене кирлӗ чухлӗ акса хӑварайман. Апрель уйӑхӗ нормӑран ӑшӑрах пуласса калаҫҫӗ синоптиксем. Ҫакӑ техника тата вӑрлӑх халех хатӗр пулмаллине пӗлтерет. Елчӗк районӗ, Вурнар районӗсем ҫак кондициллӗ семенасене паянхи кун 90 процента яхӑн хатӗрлесе ҫитерсе пынӑ. Но анчах та ҫавӑн пекех, наверное, палӑртса хӑвармалла, япӑххисен шутӗнче те пирӗн вот Улатӑр районӗ питӗ япӑхрах пырать. Ҫавӑн пекех Шумерлӗ районӗ япӑх, Ҫӗмӗрлесем япӑхрах пыраҫҫӗ ҫак енӗпе. Но анчах та шанас килет, ҫак ҫитес вӑхӑтра пӗтӗм вӑйсене хурса ҫак вӑрлӑхсене, кондицине ҫитересси пирки. Илсессӗн те пирӗн ытти ҫулсемпе кӑҫал акса хӑвармалла лаптӑксем палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх районсемпе пысӑкрах вӑл 24 пин ытла гектар нумайрах. Ну, пирӗн те хатӗр пулмалла, ҫанталӑк каларӑмӑр вӑл йывӑр, пӗрре лайӑх хӗвел пӑхсассӑн, пӗрре лайӑх ҫумӑр ҫусассӑн сисместӗмӗр те мӗнле юр кайса пӗтет, ҫавӑн пекех пирӗн уя тухмалла пулать. Чӑн та, ӗҫсем пур районта та пӗр вӑхӑтра пуҫланмӗҫ. Ҫӗр пӗр тан шӑнман. Шупашкар районӗнче пӗр метр ытла шӑннӑ-тӑк, Канашра 60, Патӑрьелӗнче 50 сантиметр. Агроинноваци предприяти кӑҫалхи ӗҫсен хӑйне евӗрлӗхне шута илсе сӗнӳсем хатӗрленӗ. Вӗсемпе предприятин сайтӗнче паллашма пулать. Калӑпӑр, хуҫалӑхсене нумай ӳсекен курӑксем ытларах акма сӗнеҫҫӗ. Мӗнпур лаптӑкӑн 40 процентне йышӑнмалла-мӗн вӗсем. Курӑксен пысӑк пайӗ вунӑ ҫул ӳсет, вӗсене ҫӗнетмелле, тет агроинновацин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Николай Васильев. Пӑрҫа йышши культурӑсем 2% йышӑнаҫҫӗ, сахалтан та 14% пулмалла. Пирӗн кӑҫал халь посевра 40% ытла ҫӗмӗк нумай ӳсекен курӑксем пур, анчах вӗсем. Нумай пайӗ 10 ҫул ытла ӳснисем. Вӗсен усси ҫуккӑ. Вӗсем ҫавсен хушшинче нумай ӗнтӗ ҫӗрсем йӗркеллӗ лайӑх усӑ курмаҫҫӗ. Пире ҫавсем ҫак нумай ҫитӗнекен курӑксем кирлӗ мӗншӗн тесен нумай животноводсемпе те кирлӗ вӑл. Сергей Павлов министр ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх тытӑмне пулӑшма федераци бюджетӗнчен 557 миллион тенкӗ килнине пӗлтерчӗ. Халӗ тӗп тӗллев – ҫураки пуҫланиччен укҫа-тенке предприятисем патне ҫитермелле. Куславкка районӗнчи Василий Семенов ячӗ республикӑра пурӑнакансемшӗн те, пирӗн куракансемшӗн те ют мар. Ӑна купӑста фестивалӗн йӗркелӳҫи пек пӗлеҫҫӗ. Хальхинче ҫӗр тивлечӗ кӑларӑм фермер ялӗнче пулса курчӗ, хуҫалӑхри ӗҫсемпе паллашрӗ. Василий Семенов фермер виҫҫӗре яхӑн гектар ҫӗр ҫинче тухӑҫ илет. Купӑста, кишӗр, хӑяр, помидор тата ытти ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Теплица упрамалли вырӑнсем пур. Купӑста калчине ҫеҫ кӑҫал 2 миллиона яхӑн лартма тӗллевленӗ. Ҫултан-ҫул ҫӗнӗ сортсемпе пуянланать хуҫалӑх. 25-30 купӑста тӗсӗ ӳсет. Пирӗн кӑҫал ку хуҫалӑхра 36 гектар ҫинче купӑста лартса ҫитӗнтермелле. А купӑстана эпир малтан калчаран пуҫлатпӑр. Калча ҫитӗнтерме ӑшӑ вырӑн кирлӗ. Ҫавна валли эпир пуҫларӑмӑр хӗрсе кайса халь ӗҫлетпӗр теплица. Теплица тумалла пирӗн. Паян-ыран акма пуҫламалла. Купӑстана уйран тӳрех сутма васкамасть предприяти. Унран тӗрлӗ продукци туса илет, халӑха пахалӑхла ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Ӗҫ укҫи ҫулла кунне пин тенкӗ ларать. Эпӗ халь купӑстана касса виҫсе панӑ хыҫҫӑн купӑстана машинпа кӑларатӑп. Вара ӑна малтан тӑварпа морковпа пӑтратаҫҫӗ. Вара пичкесем ҫине ярсан кӗвеҫҫӗ шыв тухиччен, шывланиччен. Вара купӑста йӳҫет ҫакӑн пек. Йӳҫӗтнӗ купӑста сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ. Уйрӑмах ҫуркунне чӗр ҫимӗҫре витаминсем пӗтсе ҫитсен питӗ паха вӑл. Вӑл иммунитета ҫирӗплетме, вар-хырӑма лайӑхрах ӗҫлеттерме, чӗре тымарӗн чирӗсенчен упрама, рак пуласран пулӑшать. Пирӗн Хусанта питӗ аван ӗҫлет магазин, оптовый рынокра. Шупашкарта питӗ аван ӗҫлесе кайрӗ, тоже оптовый рынокра. Иртнӗ эрнере эпир ҫӗнӗ магазин уҫрӑмӑр Набережные Челны хулинче, Тутарстанда. Пирӗн продукци, конечно, каять аван. Мӗншӗн тесен эпир переработка тунӑ ҫӗрте нимле химие усӑ курмастпӑр, только товар, только ӗлӗкхи меслетсемпе ӗҫлетпӗр. Ассортимент пӗтӗмпе сӗтел ҫине те вырнаҫаймасть. Ку пуянлӑхӑн пӗр пайӗ ҫеҫ. Салат рецепчӗсене хӑйсем те шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Паллӑ рецептсем те усӑ кураҫҫӗ. Сӗтел ҫинче ҫеҫ хӗренпе, шур ҫырлипе, панулмипе тунӑ салатсем. И тепӗр халь ҫӗнӗ мӗн пуҫланӑ эпир салат тумашкӑн. Свежий купӑстапа ку, сладкий перец кӑна по-московски тетпӗр, а виноградныйне провансал тесе чӗнетпӗр. Ҫӗнӗ тӗрлӗ салатсем кусем пирӗн. И пирӗн самый мӗн тепӗр качан вӗсене тӑватпӑр эпир. Ку качанран ку по-старинному ӗлӗкхи чӑвашсем тӑварланӑ купӑста. Купӑстаран ҫеҫ 16 салат кӑларать предприяти. Кашни тӗс хӑйне евӗр куҫа илӗртет. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ татах ӳсессе шантараҫҫӗ предприяти ӗҫченӗсем. Василий Семенов ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ҫӗнӗ ҫын мар ӗнтӗ. 14 ҫул купӑста ҫитӗнтерет вӑл. Ҫӗр ӗҫӗнчи хӑйне евӗрлӗхсене, хатӗр продукцие сутмалли майсене вӗренсе ҫитнӗ темелле. Ҫапах та пӗр ҫын сурать типсе пырать, 100 ҫын сурать кӳлӗ пулать тенине шута илсе мӗнпур йывӑрлӑха пӗрле ҫӗнтерме ҫӑмӑлраххине туять. Ҫак тӗллевпе пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсен ассоциацине йӗркелеме палӑртнӑ вӑл. Ҫак тӗллевпе ӗҫтешӗсене ларӑва чӗннӗ. Республикӑра кӑҫал 5500 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ пулмалла. Ку пӗлтӗрхинчен 4% ытларах. Ҫӗрулми 48 000 гектар йышӑнмалла. Чӑн та, районсем маларах 2000 гектар сахалрах лартма палӑртнӑ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн шучӗпе, лаптӑк калӑпӑшне чакарма юрамасть. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пысӑк пайӗ выльӑх-чӗрлӗх ӳстерессипе тата тыр-пул ҫитӗнтерессипе тӑрмашать. Пахча ҫимӗҫпе ытларах фермерсем ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кунччен вӗсем хӑйсен йывӑрлӑхӗсене кашни хӑй тӗллӗн татса пама тӑрӑшнӑ. Пахча ҫимӗҫ таварне те аякран килекен усламҫӑсене сутма тивнӗ. Кун пек чухне, паллах, чылай йӳнӗрехпе каять. Ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсем пӗрлешме шутланӑ. Пурнӑҫ пӗрмай улшӑнса пырать. Пӗрремӗш пирӗн вӗренсе пырас пулать. Кашни пӗччен информаци шырама, ыйтусем татса пама йывӑртарах. Пӗрлешӳре эпир пӗрле семинарсем ирттерме пултаратпӑр. Специалистсем чӗнсе, волонтерсем чӗнсе пӗрле хӑш-пӗр хуҫалӑхсене кайса тухса курса кӑтартатпӑр. Тата пӗрлешӳре эпир пӗр-пӗринпе калаҫса пӗлме пултаратпӑр, кам мӗн хакпа сутать кунти пирӗн районта, республикӑра. Раҫҫей ҫӗршывӗнче, тӗнчере мӗнле тенденцисем пур, тӗнчере мӗн ҫынсем илеҫҫӗ ытларах тата хамӑр консультаци служби пуҫарсем пултаратпӑр. Пурне те агроном кирлӗ мар, хӑш-пӗрсем пӗчӗк хуҫалӑхсем может быть. Анчах та заявкӑсем тӗрех вӗсем патне агроном пырса консультаци пама пултарать. Василий Семенов май пур чухне ют ҫӗршывсене тухса ҫӳреме, унти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемпе тӗл пулма тӑрӑшать, паха опытпа хӑй ӗҫӗнче усӑ курать. Нумаях пулмасть акӑ вӑл Германире пулнӑ. Кунта купӑста хакӗ пирӗн патри пекех, анчах хуҫалӑхсем чылай лайӑхрах пурӑнаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Пӗтӗм тӗнчери ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене нумай пулӑшаҫҫӗ пулсассӑн эпир мухтама пултараймастпӑр Раҫҫейре хресченсене нумай пулӑшаҫҫӗ тесе. Мӗншӗн эпир пӗртте пӗрлешмен, хамӑрӑн нушасем пирки каламастпӑр. А ку пӗрлешӳпе пӗр ҫын каланӑ пӗрре калани, пирӗн пӗрлешӳ урӑх пӗрлешӳ пулсассӑн уже целый хор пулать. Ҫав хора итлемесӗр май ҫук. Ҫапла та калам пулать, пӑртак ял хуҫалӑх ытларах пулӑшма пултараҫҫӗ тесе. Ку ҫак енӗпе эпир, конечно, ӗҫлесшӗн депутатсемпе, пуҫлӑхсемпе. Пысӑк вӑйпа суту-илӳ сечӗсене те витӗм кӳме пулать тесе шутлаҫҫӗ ассоциаци тӑвас кӑмӑллисем. Паян пысӑк лавккасем хамӑр патра тавар туса кӑларакансемпе пит ӗҫлесшӗнех мар. Эпир тавара уксуспа консервламастпӑр, ҫавӑнпа вӗсене вӑрах упрама ҫук, тет Василий Семенов. Пысӑк лавккасем вара ҫын сывлӑхне упрасси пирки пит пӑшӑрхансах каймаҫҫӗ-мӗн. Пысӑк суту-илӳ сечӗсемпе ӗҫлеме вӗренмелле. Вӗсемпе тухма эпир, конечно, халӗ производство аталантарса пыратпӑр. Пӗчӗккӗн куҫатпӑрах. Вӗсене куҫсассӑн вара эпир, конечно, кунта икӗ хут, виҫӗ хут, тӑватӑ хут, пилӗк хут ӳстерме пултаратпӑр хамӑр калӑпӑшне, производство калӑпӑшне. Тӗлпулура ҫавӑн пекех кооператив тӑвасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Ҫакӑ кӳршӗ регионсене, пысӑк хуласене тавар илсе каяс ӗҫе ҫӑмӑллатать. Пӗри купӑста, тепри кишӗр, виҫҫӗмӗшӗ сухан сӗнет. Цесарка Африкӑра тата Мадагаскар утравӗ ҫинче анлӑ сарӑлнӑ. Ытларах чухне ҫӑра вӑрмансенче пурӑнать. Лӑпкӑ чухне пӗр-пӗринпе калаҫнӑн шӑпӑл-шӑпӑл сас кӑлараҫҫӗ вӗсем. Хӑратсан вара ҫав тери вӑйлӑ кӑшкӑраҫҫӗ. Чӑн та сывӑ кайӑк ҫеҫ кун пек хытӑ сас кӑларма пултарать. Фазан чӑх ушкӑнӗнчи чи хӑвӑрт чупакан кайӑк. Пысӑк хӑрушлӑх сиксе тухсан ҫеҫ йывӑҫ ҫине хӑпарать вӑл, ытти чухне ҫӗр ҫийӗн ҫӳрет. Пуҫласа Вӑтам Азире пурӑннӑ, халӗ тӗрлӗ ҫӗрте тӗл пулма пулать. Павлин Индире, Непалта, Пакистанпа Шри-Ланкара анлӑ сарӑлнӑ. Авалтанпах сӑваплӑ кайӑк шутланнӑ. Чи малтанах илемлӗ хӳрине пула. Павлин аҫин ҫеҫ веер евӗр вӑл. Пӗрисен шучӗпе ҫапла майпа вӑл тӑшмансене хӑратать, тепӗр енчен амасене илӗртет. Китайра Мин патша пулнӑ вӑхӑтра павлин тӗкӗнчен тунӑ веер чи хаклӑ награда шутланнӑ. Ҫак илемлӗ те хӑйне евӗр кайӑксем пирки кӑсӑкли тем те каласа пама пулать. Ҫапах та ҫӗр хут илтиччен пӗрре курни лайӑхрах. Ҫак тӗллевпе Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Мӗшӗл ялне ҫул тытрӑмӑр та. Геннадий Данилов 20 ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗк усрать. Килкартинче унталла та кунталла кунне миҫе хутлать-ши Геннадий Данилов? Выльӑх-чӗрлӗхе апат пама, айне тасатма ҫеҫ мар, чунне пусарма та витене кӗрсе тухатех вӑл. Тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗкпе ачаранах кӑсӑкланма пуҫланӑ вӑл. Ашшӗ лесник пулнӑран вӑрмантан тухма та пӗлмен. Тӑрсах вӗҫӗмсӗр вӑрмана ҫӳренӗ те папашшӑпала. Унтан юлман ниҫта та. Ну, юлашки вӑхӑтра так заинтересоваться туса карӑм. Кайран арминче служить турӑм Венгринче ҫак фазансене куртӑм. Унта заповедник тыттармаҫҫӗ. Ну, шутлаттӑмччӗ, мӗнле те пулса усрасчӗ, мӗнле те пулса усрасчӗ. Анчах ӗмӗчӗ пурнӑҫланиччен чылай вӑхӑт иртнӗ-ха. Малтанах информаци тупма та йывӑр пулнӑ. Хусанта фазансем пуррине илтсен унта ҫул тытнӑ. Анчах лицензи ҫук, уйрӑм ҫынсене памастпӑр тенӗ. Интернет ҫитнӗренпе вара самай ҫӑмӑлрах. Халӗ Геннадий Данилов Тутар Республикинчи, Чулхула облаҫӗнчи чӑх-чӗп ӑстисемпе ҫыхӑну тытать. Ача-пӑча питӗ пулӑшать. Внуксам интернет тӑрӑх тупса параҫ мана. Деда теҫ. Сан валли кайӑк тупрӑмӑр, давай кайса илсе кил. Сунар фазанӗ, кӗмӗл фазан, ылтӑн фазан, цесарка, павлин, шурӑ кӑвакарчӑн, брам, кохинхин чӑххисем. Паян Даниловсен килкартинче хӗрӗхе яхӑн кайӑк-кӗшӗк тӗсӗ. 20 ҫул каялла сусӑрланнипе ӗҫрен кайма тивсен Геннадий Данилов пуҫӗпех аппаланма пуҫланӑ вӗсемпе. 60 тӗс таран ҫитернӗ. Дачӑран уйрӑм ҫурта куҫнӑ чухне усрама вырӑн пулманран пӗр пайне пӗтерме тивнӗ. Кайӑк-кӗшӗке ҫӑмарта е какайшӑн мар, илемӗшӗн усраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пахчари читлӗхсене кӑлараҫҫӗ. Пире чуна канлӗ тусан Хуҫа та кӗрсе пулӑшать нумай. Ачисем килеҫҫӗ. Ну, айкран нумай килеҫ курма. Никамран та укҫа илмесен чусенче просто совет ыйтаҫ, тӑваҫ. Халь тоже ядрантан килнӗ пур тоже хамӑр хӑнах чӗпӗсем туянма тет халь ун валли кӑларса парсаччӗ инкубаторпа. Вот ҫавӑн пек вӑхӑт ирттерсе пурӑнатпӑр уже. Чӑх-чӗп витере ҫеҫ мар, пӳртре те. Икӗ эрнери кӑвакал тата брам чӑххисен хуҫисем пур ӗнтӗ. Вӗсене часах илсе кайӗҫ. Фазан цесарка чӗпписене кайӑк ӑсти вӑтамран 250 тенкӗпе сутать. Брам йӳнӗрех. Чӗпӗсене те кӑларма вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Тепӗр уйӑхран инкубатор туллиех пулӗ. Кунта фазан ҫӑмартисем пур халь. Золотой, серебристый кунта вот ҫӑмарса ку бентамкин пӗчӗк чӑххи. Мӑн чӑххинчен вӑл кӑшт пӗчӗкрехинче. Ну, питӗ-питӗ пысӑк тӑвать. Почти круглый год тӑваҫҫӗ вӗсем. А ку браман ҫӑмарти тоже. Ҫак чухлӗ уралӑчкисем уже вӗсем заказан вӗсем первой партии. Вӗсем килсе илсе каймаллӑскерсем. Питӗ нумай заказа тӑваҫ. Халь эп тепӗр 20 порода заказать тунӑ. Ҫав май уйӑхӗнче илсе килетӗн вӗсене тоже. Кунта халь шывне яра пӑрта тӗпӗнче. А ман халь вӑл ручной вӑл, автоматический мар вӑл халь. Автоматическисем сутаҫҫӗ. Ӑна просто ручной переворачивать тӑватпӑр. Ҫак сеткине куҫарап та пӗр енчен теприне куҫаҫ. Но куҫарнӑ чухне тепӗршне паллӑ пулмашкӑн пӗр енне ҫакӑн пек плюс лартап, теприне минус лартап. А то ҫӑмарти пӗр тӗслӗ куҫ ҫакар значит куҫ ҫаврӑнман. Что ик енчен те пӗрешкел хӗрмешкӗн. Влажность тытатӑн кунта где-то 50-60%. Кӑвакалсене вӗсем нумайрах кирлӗ. Кунта градуспа кунта 3 градус ман. Плюс-минус 37, 38 вара регулир туса тӑрать пӗрешкел. Ну, лайӑх ларать ӗнтӗ, мӗнле, чӗхӗм пекех мар ӗнтӗ, но выводимость лайӑх. Если пӗр рассыпной хурсассӑн, сеткӑсӑр хурса, пӗр ҫӑмарта хурап та, ну, пӗр сакӑрван ҫитсе, сакӑрван тӑххӑр тухать. Тухаҫҫӗ вӗсене кунта пӗр 12 сахат тытап типшӗниччен, и каран уже каҫ. Ҫӑмарта ҫитеретӗн тӑвалтан. Каран уже, мӗн, это комбикорм уже, птичий, хӑйсе ҫитерем пуҫла. Ну, лекарствӑсем паркалатӑн, мӗнпеле шприцпала пӗршер кап. Даниловсем халӗ попугай чӗпписене кӑларма ӗмӗтленеҫҫӗ. Кайӑк ҫамрӑк пулнӑ пирки ларса чӗпӗ кӑларма хал ҫитереймен. Вӗсене инкубатора хунӑ. Геннадий Данилов час-часах районти куравсене тухса ҫӳрет. Тӗлӗнтермӗш чӑх-чӗп тӗлӗнчен чарӑнса тӑмасӑр пӗри те иртсе каймасть. Выльӑх-чӗрлӗх шутне Геннадий Данилов татах та ӳстересшӗн-ха. Ҫак май уйӑхӗнче, наверное, страус чӗпписем халь илсе килепӗнт. Уже договориться турӑм уже. Ҫав Нижегородской облаҫран ҫывӑхрах кунта. Вот сейчас я тытса пӑхса киле, пӑхас килепӗнт. Ну, тата тепӗр болезнь пур. Хозяйкӑпа халь ватӑла пӗрӗнчӗ иккен, вот пилӗк ҫулта. Вара ӗнесене пӗтерсе ҫав мӗне тытасшӑн, пятница оленсе тытасшӑн. Халь звонит туса договориться турӑм ӗнт. Вӗсем питӗ катара Барнаултан вара вӑл Алтайский край пулать пулин. Ҫантан вара илсе килсе паратпӑр терӗҫ. Тӗлӗнтермӗш кайӑксене Даниловсем какайшӑн, ҫӑмарташӑн тата сутса тупӑш илессишӗн мар, чун канлӗхӗшӗн усраҫҫӗ. Ҫавӑнпах кирек кама та яланах хапӑл. Курма килекен вара чӑн та сахал мар иккен. Кӳршӗ ялсенчен ҫеҫ мар, республикӑри ытти районтан та килеҫҫӗ. Малалла пахчаҫӑсем валли сӗнӳ-канаш. Апрель уйӑхӗн календарӗпе паллашар. Уйӑх пуҫламӑшӗнче кая юлса пулакан купӑста акма юрать. Ҫавӑн пекех ещӗксене чечек акаҫҫӗ, хӗле хӑш-пӗр культурӑна чӑрӑш лӑссисемпе, йывӑҫ кӗрпипе е ытти хатӗрпе хупланӑ пулсан вӗсене илме вӑхӑт. Ҫурхи шыва теплицӑсемпе йӑрансем таврашӗнчен юхтарма йӗрсем туса тухмалла. Апрелӗн саккӑрмӗшӗччен уйӑх катӑлать, тымар ҫимӗҫсем лартма юрать. Йӑрансем йӗркелеме, удобрени сапма, калчасем куҫарса лартма та ӑнӑҫлӑ кунсем. Апрелӗн тӑххӑрмӗшпе вуннӑмӗшӗнче ҫӗнӗ уйӑх тухать. Ҫак тапхӑрта пахчаҫӑсем ӗҫлеме сӗнмеҫҫӗ. Ҫӗрулмине сӑмсалантарма вӑхӑт ҫакна тӗрлӗ мелпе тума пулать. Вӗсенчен пӗринпе паллашар. Ҫӗрулмисене 15-20 минут марганцовка шывӗнче тытӑр. Унтан типӗтсе ҫутӑ, уҫӑ вырӑна хурӑр. Уйӑх вӗҫӗнче хаҫатпа сийлесе курупкасене вырнаҫтарӑр. Халӗ ӑшӑ ҫӗре лартмалла. Кун пек ҫӗрулми пӗр-икӗ эрне маларах пулса ҫитет. Апрелӗн 23-мӗшӗчченех уйӑх тулать. Ешӗл ҫимӗҫсем чечек акма юрать. Улма-ҫырла тӗмӗсене ҫӗнетсен аван. Помидор, купӑста, хӑяр тата пӑрӑҫ калчисене майӗпен сивве хӑнӑхтармалла. Купӑстана уйӑх вӗҫӗнче, май пуҫламӑшӗнче уҫӑ сывлӑша лартма та юрать. Юра ирӗлтерсе редис тата ҫарӑк акнисен вӑл шӑтса та тухнӑ ӗнтӗ. Хурт-кӑпшанкӑран кӗл сапмалла. Апрелӗн 24-мӗшӗнчен 26-мӗшӗччен тулли уйӑх пулать. Ҫӗре кӑпкалатнипех ҫырлахӑр. Ытти ӗҫе тума уйӑх катӑлма пуҫличчен тӑхтӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.